Hello everyone. Aji moi apni khan ke dikhabole ase ekta unbox kuri dishe, but khola toh kholai dishe, but apni khan ke dikhabole mon ase. It's tools, tools ase. Tene aji toh kholai na sai sabo. Already moi unbox kurishe, kati dishe. Hoilebi apni khan ke dikhai dibo. This is 46 piece tool set ase. Aro yate apni khan dikhibo, it's a box, aro 1 kg, 1 kg enia ase. Etu box toh hoishe koile toh, aro 46 set thakibo, alag alag type laga. Ene apni khan sabo pare. Aro etu tools khan toh alag alag te cholabo pare. Bike khan te, car, aro fridge, washing machine, ena khan te cholabo pare apni khan la ghor te. Aro etia moikhan box toh khulai na sai sabo. Etu hoishe koile toh, etu box toh side te rakhi dibo. Aro etia etu ulabo pare. Box toh enia ase, chutu aro compact enia ase. Size toh saishe koile, hat bi moi la dangor ase, hoilebi saishe koile toh bishi chutu size ase, 1 kg, very compact enia type la ase. Tene aro box toh enia type te lock ase. Toh etu bishi hilaishe koile toh bhangibole toh chance ase, enia ase. Toh etu bishi hilaishe koile tuti jabo, hoilebi box toh aste para cholaishe koile toh ene careful para cholaishe koile toh deri cholibo. Aro saishe koile toh yate alag alag type la ase. Yate alag alag tools khan ase, size khan, aro LK bi chutu khan kunba pai. Eman bike ke aro bishi common use thakia khan he bishi pa ase etu te. Aro ahina yate under hoile screw driver khan ase, alag alag type la, LK kunba LK type la bi ase, etu khan LK te gushibo pare. So yate ahishe koile toh moikhan laga main toh etu tools laga handle. Aro tools la handle hoishe koile toh rubber grip ase. Aro moikhan te etu ghurabole alag alag style te ghurabo pare, alag alag direction, I mean, enia te ase. Aro etu tools khan dalibo koile toh etu press kuribo, enia kurina tools connect kuribo pare. Toh ekta apni khan ke dikhai dibo, tools etu side phale enia kurina connect kurina cholabo pare. So etu connect kurile aro apni khan kuntu direction te khulabole ase etu cholabo pare. So disconnect kuribo koile etu dabai kena khulai de. Aro ahina moikhan laga yate alag style laga LK hobo, etu bi yate para connect kuribo pare. Enia ase, aro etu moikhan he kuntu side te cholabo, etu bi pare. Aro alag alag size, alag alag type la ase. Aro punches bishi dur te aro napuncha la jaga te hoishe koile extension ase. Aro etu extension etu size laga bi ase etu, aro etu dalibo, aro etu piche te yate connect kuri kena cholabo pare. Aro dusra ekta connection dikhai dibo. Etu lamba wala ase, khata connection ase. Khata connection hoishe koile toh etu ena kuri kena tai laga piche te dalibo pare. Aro ami khan aro sabo kuishe koile toh aro ahi kena yate flexible, olop flexible ase. Etu toh alag alag kinar khan te nahoile bi corner corner khan te dalibole, screw khan khulabole karne. Etu ena kuribo, etu connect, yate handle te connect kuri lobo, etu piche te yate dali kena etu khulabo pare. Enia ase. Toh moikhan etu bi aro lamba kuribo mon ase koile yate aro connect kuribo pare. So chutu ase, compact ase, hoile bi aro duri bole bi aram ase, kote kote lui jabo le bi. Aro ekta hoishe koile toh, etu olop tera meri jaga khan te gusabo pare etu wala bi. Etu yate ekta te connect kuri lobo enika aro yate connect kuri kena moikhan kuntu matha te dalibo etu te dali kena tate para connection loi jabo pare alag alag jaga te. Aro enika kuri kena connection kuri kena moikhan kinar kinar khan te bi khulabo pare. Aro ekta hoi jaise koile tu etu bi handle ase, style te ase. Toh etu hoile bi ami khan etu khan dalibo pare tai laga muk te. Etu bi dalibo pare aro etu circle round wala bi dalibo pare. Ena kurina moikhan cholabo pare aro ami khan etu te bi dali kena cholabo pare. So etu tools tu bishi handy ase, bike karne hoise koile tu journey khan te loi jabo pare bishi, dam bi nohoi, 700, 600 osor te Amazon te pai jabo. Aro tools alag alag ase etu khan. Toh etu khan packing kurina journey ja ase, kote kote ja ase koise koile toh etu bishi aram ase. Aro loi jai na rasta te chutu mutu bike te nohoile bi gari khan te bia hoise rasta te nohoile khola bole lage khan toh hoise koile toh bishi handy ase. Ane apni khan etu video khushi paise koise koile toh like bi kuribi, subscribe bi kuribi, manu khan ke share kuribi, aro etu tools bi lobole mon ase koile toh moi description box te link pathai kena rakhibo, apni khan jai kena Amazon te order kuribo pare. Aro bishi quality bhal ase, saise koile toh tai la material hoise koile toh bhal quality la ase, saise koile toh. Nohoile kunba hoise koile toh quality eman bhal nathake, tene tai la handle bar hoile bi phat phat bhangi bole ena bi nohoi. Chutu ase, hoile bi bhal para compact para banaise. Tene apni khan jai kena check out bi kuribo pare aro bishi handy ase. Thank you.